Moi, j'étais en Jamaïque. Miɗo anndi ko a Jamaïcain. Miɗo anndi ɗum, miɗo anndi ɗum muraadu moƴƴi. J'ai travaillé avec Bob Marley. Ouais, miɗo anndi hay 50-50, na ɗum. C'est mon surnom, 50-50. 50-50. J'ai travaillé avec Uroy. Way, mi anndi, mi anndi. Golle ma cewɗe non. C'est lui qui a chanté Min fimay, min cufo. Est-ce que tu vois? Mi annditi. Voilà. Mais moi, je suis un bandit. Min ko mi bandit, je ɓuri on. Min ko mi waɗi aventure, je connais. A yangodi aduna, ko jawdi tun woni a heɓaani. On waɗi topo hakkunde mon e miñan an. Astagfirullah. Yo wi'u, min ko min reedini mo, o raɗɗon lan. Fii no hettiron biyenji ɗin quoi. Way. Mi yewti on goonga kam, mi noddi on, mi expliquani on. Non woni. Tigi tigi on hinaa min. Jaka hiɗon anndi golle mon ɗen. Ko breakugol e ɓaawo jiwo e koy quoi. Ndaari wona ɗi fotooji ko mi holli on, regarde, wona fotooji. Ay, on jiwo, on fotooɓe ɗo ni. On fotooɓe ɗo ni. Min bonno la ñinnen, jaka ɗon anndi ko onon wonne waɗde ɗin piiji. Tuttu ɗin ɗon fof wallina to jiwo on. Jiwo on ko coup d'état o formani mi. Faamude. Jiwo on ɓe haldu, janfagol lan. Na fiya yiw, jiwo on himo faari lan ɗon, mo tiiri photo e ɗin piiji ɗo. Min koy hari mi anndaali ɗum ɗon, o forsan, o force situation. A faami? Jooni ko mi toroto ma, mi jeeja ma ko ya muñño. Hey, mi nodditay musidal ngal fof, min na ɓe ko ko waɗɗa ɗo, ko a ɗayɗo. Hi? Ɓay miɗo ɗayɗi. Nani, min na si on nodditaali musidal ngal. Min musidal ngal fof anndanee lan min ko mi feewuɗo. Mais onon non musidal ngal annday onon kon ɓoyli. Hey! Ko laawol gangsta won ɗon, laawol giɓi gaaɓingol quoi. Hey. On faami ka? Cifti, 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 ta naatu e ɗin ɗon. Ce que je vais vous dire, jogee veste mon. Cifti, cifti. Yee, come on. Je vais aller me préparer. Musidal ngal annda, min ko hoore laawol Islam ɗo. Ah, hey. Ko fii miɗo, hey, ko ari, ari. Mi helay ngal goy. Fii miɗo, yo. Mi helay ngal goy. Yakani. Fii, feƴƴi ka suudu yandi. Yandi, hey. Hey, feƴƴi, ko fii miɗo jog. Hey, ma ito yandi. May. Jooni no gasa ɓe convaincre heɓa mbuuɗi. Kon kon! Kon kon! Pamo! Way. Yal seeɗa. Naalaga. An goy mi yiɗaa fii maa o. Fii on nu? Ko a wirtereejo an. Hannde non miɗo labaa. Mi tetaa ɗum, hey, hey. Ko a wirtereejo. Wirto ka maa to. Ko mi yiɗaa. Hiɗa waawi wo expliquande moodi maa kala ko mi waɗuno maa gaa. Ko ɗum mi wolani ɓe. Ko a ƴettaali moodi maa déplace ɗaa mo ɗo ko mi wowli wo innanaa ko. Kere goɗɗo ko woni wono wona hoore mum direct. Ko ko woni wo goɗɗo wowlata direct. Mi na waawi ƴette gorko ma ngara inna ga miɗo yeeyde ma nder ga heɓa kal. Wuɗɗito tami amo e ma. Min de min naa miɗo yeeyde ma ko min ɓe mi ar mi holla ɓe ko mon golde ɗo mi heɓa mbuuɗi. Jooni noon ɗeɗo balɗe fof mi alaa heɓude mbuuɗi. Kono mi ar ga walla lam dasi mi heɓa mbuuɗi seeɗa. Ko mi sooda kuuti ɗeɗo mi yeey luumo ɗiɗi mi heɓaali kuuti. Yo mi yewte haala. Yo mi yewte haala. Min anngal hakkil ko ɗo goɗɗo innay ma ndiya yaha adda yiite. Min ɓay alaa hakkil mi faalaaka programme ma o. Mi faalaaka hay en anndindirgol, ber ko anndindirnoɗen kon lanni, ta anndi tan hannde kadi si a yii lan. Ta hiwro lan, ta wowlu fii an. Min fijindaaru komondu, fijindaaru komondu. Ko wondi lan e komo, so o wii lan sawa, min na jamais. Min komo men alaa haala ɗiɗi. Sa wonii tun nagge cogge nge alaa coggu, haray en alaa rentabilité gooto. Walli Jama Prod wanaa fii komoɓe ɓen. Walli Jama Prod, ça c'est pour les jeunes et les filles ici. Les gens comme ça, j'aime pas. Et puis tu fous le camp, tu fous le camp. Tu fous le camp, tu fous le camp. Sinon, je vais t'appliquer. Min mi ala mi heɓaali mbuuɗi ɗeɗo balɗe mi ara. Sa dari ke mi yaltira tete ma on kadi. Mi filme ɓe naɓa Facebook. Je suis purement bandit maintenant. Parce que on accantaake. Vous pouvez pas rester ici de dire de n'importe quoi. Walli Jama Prod meɗen armi ɓaawo sutti men attaquude. Amata hara ko ɗiya bandiiji kummaluuji immin ma yo ngaru attaque on mi nder ga. Awa gila ɗo meɗen jogii arme blanche. So naati nder ga, men tulti feerude reedu mon ɗum, men ukka toon beere e bireedi, haray ɗuuɗaa ko men anndi. Walli Jama Prod hannde kadi. Y a pas de pagaille aujourd'hui. À partir d'aujourd'hui, y a pas de pagaille ici. Quiconque ici, je vais faire mon mieux. Quiconque ici, dans mon bureau. L'amour. Quiconque ici, mais où on est? Duuɓol. Ene ko nunanno men ɗo. Ko ton tuttu men dey. Yaafe, yaafe. Haa ɗum ko piiji amen. Kono neliranɗon men ɗo. Wiimi e? Ɗum ɓe woni gerɗe. Wowle ko neliranɗon men ko men yaafi Yalla. Haa ɗum ko haajuuji hannde. Ɗum tuttu men ko ko wojji. Gasi ile yaafe. Wiimi, ko min ɗumanni on. Fii ɗumannagol, mi ɗumanno on. Ɗumanno honno? Ko ɗum non, ɗumanno. On wowlay ko laaɓi kaa, uyo men yaw. Ari jooɗaa ɗo. Ari. Jooɗii ɗo. Puusii ton anji o. Puusii. Awa ɓadii ga approchii men. An non reedu labanaa kam. Fes men. Hakkunde Alla ko on laa so wiɗo non. Miɗo jiɓi. Non. Awa ɗo non temma o woni ten naturel. Ka. Vraiment. Are. Tu es magnifique. Aw. Franchement. Aw. Et je vais vous dire une chose. Oh non, non. Ko min nelani on. Aw. Donc, oɗo, je fais Je fais beaucoup de choses. Je travaille avec elle. An kadi arno ɗo, a yiɗa wannay lan plainte. Alaa ko a wowlaali, ɓernde ma nden no ƴawi.